Ero mai tongo, rangchak tongo, bongni kan bwsarok, chikirrok. Tarpore tok tongo, boiler tongo, musuk tongo, purun tongo, desi tok tongo, iro. Jinis potro sob rabat hoite lakhawi ses. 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 Bebak ha tola. Tola. O video no nugwi belai kheno kha yok kha bai bro. Tangwi hwnba o takhuk je samani ha phobjagwi bebak no borokni ri chum, documents, borokni tok, musuk, wak bebak no ha tola phobjagwi thangkha. Tabuk ri kwrwi ri ma chumya hwnwi omono nugwi actually bai bro ang belai kheno khairok kha. Haini bagwi ang tini nogo achugwi tongwi manliya. Ang tini borok bai kisa malaina hinwi ang osini Tripura para Shanti Bazaro thangnai hinwi ang uansugwi tongo. Terongni bo ri kwrwi chwrairokni. Pen bai tong ai tongthai langta langti rok tongthai ri kwrwi chum kwrwi oi akhai ma tongthai ta. Sakni ri kangsa bai ma tongo chwng tabok arai khlaiwi. Ri kwrwi? Ri kwrwi, chwraini ri bo kwrwi, kwrwi chwrai bo je pen kangsa bai tongo, kandi bo kwrwi. Takhuk tei bukhuk song maya gwnang rok, norok nogo achugwi ta tong di, borok no kisa chuba phaijadi. Borok wngmani balogwi thangkha, tabuk bo borok naikol jakya. Hapang sorkar joto borok no tabuk bo nogo phai visit khai paiya kho. Borok ni samo kisa bacha phaijadi takhuk tei bukhuk song je sai manai. Ke ang tabuk thangwi tongo bai borok main spot o. Je jaga o ha kuagwi nok khungsani bwswk si soi jon de tamo? O, sat jon nok khungsani. Naidi norok pura kheto hap. Mai rok bebak ha balu tola o. Balu tola. Omo o yang ha, yang ni je ha ba ko balu mang ta. Hapung rok bo balu. Hapung rok bo balu. Balu mang. Imo wngkha bai borok main je jaga o patimung wngmani. Omo no wngkha bai borok ha o phobjagwi langma chonai rokno sokmani jaga thai. O bo nogo phobjak kha. Ina hi ani samri okrani nok mo. Ibo? Bo khungha hani hawal do. Ha. Aro khungha kasarni bo hawal. Ha. Aro yang baisini hlai irni hawal. Ha. Khong tham bono waisa khungha khlai sorogwi. Hwnkhe omo to yang side o si khe o ayang si hapung. Ka ayang ni ha pura yang phaikha hai kha. O yang ni khong ni bai phu. Ha. Ordek soraiha bura buri. Ha. Hai se rok le o hapung bo phaiglak ni. Ha. Ya, yang phaikha ta borok. O, yang no tongkha halai. Ari. Si horo halai yang ni bo ses ongkha ple halai bo. O Ranjit hwnai no. Bono halai khurui mala kodal bai. Bo sok rongjak. O ano bachai di, bachai di hinwi kwrabwi bono khurlaiwi malaha, aro no khurma diya hai. O ha jora phop, totra jora phopjaknai bo tabuk to tong. Tongo, bini bo yathek kasa se. O, acha. Bai bro, o je nogo sinjagwi, phobjagwi je langma chomani omono. Omo hai khe okolponiyo. Amswk khe hapung kuagwi phaikha, buphang buphung kwlaijak tongo omo rubber bagan si phiya ba, rubber kaijak. Nok rok tabuk bo rekejak, bo bainai kha. Mar wngkha. O nok rok bebak terajak. Nok kahama kahama, eko omo rok building nok rok, omo bebak kuagwi ses. Yang naidi, bebak no kuakjak. Buma, oma, ma amswk khe kuak kha mo. Sanani hamliya tei. Hi wngkha. Tarpore ani suto bai no ekdom se sinjakjak. Waisa bai ta na. Tai chance kwrwi mani ekbar phaikha ses. Ses. Tarpore no bok to bo bera siji bachalai ha. He pore no chwng i dui poribar school o soronarthi tong ha. Tongmani pore uyang saka halai bo ani bai okrani nok, Soron Tripura ni nok. Tarpore chwng uro school o thangwi 2 din tongha. 2 din tongmani bising o bo mohla ani suto bai bo hinba je, "Dada, ang nwng bai thudiya, uyang bachai tangni nogo phai thupaisinai." Bachai tani no phai thumani si horono ses bokbo kwnwi. Ahare. Hwnkhe norok bo tabuk bo oro school o ma thu na? Oh. Nok rikhe bwrwk thunai. Imo to tai wngliya, mo to pura rek rw paisa. Mo le pura bainai o. Ibono ma swbainai. Swbainai nwng tin khulogwi ulo omo ibo tai wngliya. Hwnkhe hao phobjagwi langma chonai nukhungni khoroksa takhuk chwngno sakha, bo jagao borok phobjakkha tei bahai khe borokno khurui ma twsakha, obono chwngno bo phunukkha. Koklam salaimani yagulo bayabrok ani bwkhaktwi borokni bagwi kisa manwi twlangmani borokni chubanai hwnwi borokno ang yapharwi rwkha, norok details video naikheno saimannai. Hwnkhe relief camp o tongnai joto cherairokni bagwi ang borok jotono no juta josa josa khe kwtal rwimani norok nukha. Hwnkhe tai kaisa kok bayabrok, ang je borokni bagwi manwi twlangmani, borokno kisa rwnai hwnwi borokni bagwi gift twlangmani, mwtairok kaisa saimansinai bahai khe jani je jeswk twlangkha aswkno khrop khrop khe mane kabaikha hai ta, kaliya omo hai wngliya, juta twlangmani bo juta bo motamuti joto cheraino mankha tei T-shirt rok, genji rok, bwrwi rokni bagwi, chwla rokni bagwi milai twlangmani omo bo motamuti je khrop khrop khai mili baikha, short wngliya. Hwnkhe kaisa no ani kha khep khep wngmani, oro kaisa chakra yongchwla tongmani bo juta kwtal kaisa manani muchungmani, phiyaba ang chwrairokni bagwi simino twlangmani, orono kisa ani bwkha kisa khep khep.